Croeso nôl. Mae heddiw yn dechrau wythnos Celsig Prydeinig ac Elwen, dyna'n union ydy'r prif gynhwysyn yn y pryd nesaf yma, Celsig. Ie, felly gwahanol, dwi'n mynd i wneud i fel pei bwthyn. Da ni draddodiadol yn defnyddio briwgig yn dydyn. Ond Celsig, a dwi wedi dechrau torri nhw, na i ddod yn ôl at y Celsig ma'n eiliad i drafod hynny. Ond i ddechrau, dwi jyst eisiau cael y llysiau ymlaen. A fel ydych chi'n gweld, mae gennau un nionyn fan hyn, di frownio neis. Dwi'n credu'n gri os oes amser bod y neis brownio llysiau wedi gnionod. Dwi'n meddwl bod o yn rhoi blas gwell ar y saig yn y diwedd. A y blas ydi o, hefyd yn bach fwy meddwl y llysiau hefyd. Ydy, mae'n fwy meddwl, ac mae'r blas wedi newid wedyn. Mae o'n sicr yn ychwanegu mwy o flas. Mae fwy o ryw garamel wedyn, yn diwedd. Ydy, dyna'r math o beth. Lle mae hon eto'n iachus i ni, a ryw fwyd cysur oedd y syniad heddiw. A felly dwi am jyst roed y llysiau mae gyd gyda'i gilydd rwan i fewn at yr nionyn. A ti wedi torri nhw fan iawn fan'na nawr? Do, dwi wedi. Dwi'n meddwl bod hynny'n neis mewn pei bwthyn, bod o well cael darnau bychan o llysiau. Wedyn, da chi'n mynd i gael cyfuniad o'r llysiau gyd hefyd, wedyn yn lle rhyw ddarnau mawr ohonyn nhw. Felly ti foron, panas a seleri. A seleri, dim di fewn y fanna. A falle bod chi, dwi'n deddol o roed hein, beth bynnag pan dwi'n neud pei bwthyn. Felly, eto, dim byd anarferol yn fan hyn. Gan bod o mor sych, dwi am roi dropyn bach o olew. Dim gormod, ond rhoi chydig bach o olew i'r llysiau, a jyst meddalu ryw chydig y fanna. Di meddwl at y Celsig. Dyna beth ydych chi'n dres yn cyfeirio bod i'r wythnos, dechrau'r wythnos Celsig Prydeinig. A dwi'n amlwg wedi mynd am Celsig porc Cymreig y fan hyn. Ac o'n eisiau danos, a chi'n prynu 6 Celsig trwchus fel hyn. Jyst i brownio nhw. Rheswm dwi wedi gwneud hynny. A dwi wedi colli'n Celsig. Mae gen 5 wan. O, wel, ydi hwnna am di 5. 5 sgynna ni rwan. Beth o'n am ci yma, so di joio hwnna. Bydde. Dod yn ôl at y Celsig y fanna. Mynd am rei sydd yn neis ac yn drwchus, llawn cig. Dyna beth sydd yn dda. Da chi'n gwybod, does a ddim gwastraff, does am gwerth o fraster yn hynna. Ydy bwtsiar yn deud wedyn, dwi'n bod o mewn pecyn mewn bwtsiar, ond faint o gig sydd yn fod hyn o can. Ydy, mae yna reolau, maen nhw'n gorfod dilyn. Ac wrth gwrs dwi'n meddwl bod llawer iawn yn cigyddio ni ar ei ddech chi'n gallu gael yn yr archwechnadoedd yma yn cynnwys fwy na sydd angen. Maen nhw bron yn gig i gyd, i ddeud y gwir. Ac ti'n meddwl mae Celsig yn bethau sydd wedi gwella o ran 'i hansawdd dros y blynyddoedd yn dyn nhw? O, ydy'n hollol. A mae'n gymaint o rai da i gael nawr. Oes, yn hollol. Mae o fel cig yn dydy. Ie, sy'n meddwl beth oedd dyna oedd, bach o'r sbwriel o'r cig oedd yn y diwad. Falle blynyddo, ond yn sicr, pethau da sy'n mynd i fewn i'r cig rwan. Dwi wedi gwneud chydig bach o'r saws Worcester sauce i fewn, pupur. Dwi'n rhoi paprika sydd falle bach yn wahanol. Dim blas speis nac dedi paprika, ond be mae'n mynd i wneud ydi eddedu'r saws. Dim bach o flas mwg yn hwnna, does? Oes, mae o. Y stoc rwan. Dwi'n rhoi stoc llysiau i fewn y fanna. Ac i dywychio, yn amlwg fedrwch chi roi rhywbeth fel blawd, ond be dwi'n hoff iawn o roed ydy'r greifi granules na, gronynau greifi llysiau. Mae hwnna'n mynd i helpu o dwchu, ac eto mae'r hynna'n iachus i ni. Ti'n meddwl pob dim i ti wedi roi heblaw am y Celsig i mewn i'r ffrympan yn lysiau. Felly, sa ti ddim yn bita cig, alle ti roi Celsig, ti'n gwybod, corn neu rhywbeth felly mewn sa ti'n gwybod? Bydde, i lysieuwyr wedyn, yn bydde fe? Bydde, fysa chi isio. Ond dwi jyst yn gweld o'n neud pryd neis, da chi'n gwybod, fel yna. So mae hwnna'n wrth gwrs y fod i dywychu. Lle be nai, roi fymryn yna fe fewn rwan. So, faint hys chi'n gadael o dwchu? So ni'n gadael hwnna am ryw 10 munud yn ferwi fel yna. Felly fewn a fo i gyd wedyn i fewn i'n desgio. Edrych mo'n neis yn barod, yn dwi? Ydy, so dwi jyst yn rysio. Dwi'n mynd i wneud ei gyd, oherwydd i hwn siwmd yn ôl i ni goginiad eto. Tatws rwan. Be dwi wedi wneud, dwi wedi berwi tatws a tatws melys gyda'i gilydd, a dwi wedi wneud o'n eitha hufennog fel da chi'n gweld y fan hyn. O, mae'n lew neis hefyd yn diwedd. Dwi wedi rhoi menyn, ond sam rhaid, a dwi wedi rhoi ddipyn go lew o laeth i fewn y fanna. Dyna'n helpu efo'r broses o beipio fi, bod o'n bach fwy hufennog. Ydy, ac os da chi isio, da chi'n godwch i fynd rhyw siapau, neu os da chi'n misio mynd i draffaeth i beipio fo, wel, a fforcen yn dda. Patrwm bach neis fel fforcen. Felly ar y wyneb fel yna i gyd.
Mae yn gyd. edrych yn neisiach pan mae rhywun yn peipio fe. Ie, yndi. Ydy. Se rhywun creadigol, lle gwneud gwrach yn os ar gyfer Calan Gaea. O, ti'n gael o bethau mawr nawr. Ia, ddim fi, dwi'n digon creadigol i hynny, de. Be sy'n ni'n ei wedyn, mymryn bach o gaws ar yr wyneb, just rhyw chydig fel yna. Pop di wedyn am hanner awr, a dyma be dyn ni'n gorffen i ffwrdd hefo. O, neis. So dyna ni. Neis. So, mae'n swper. Dych chi'n angen i byd arall na gweis. Oni bai bod chi'n teimlo bod chi eisiau falle rhyw lysiau bach gwyrdd, dyna beth sy'n ni'n rhyw frocli neu rhywbeth fel yna. Na jyst y beth ar gyfer noson tan gwyllt yn bydde fe? A wych, a Mae'n rhoi dy fita. just mor wahanol yn dydi, yn hytrach na falle gorau mynd am ryw gig. Just rhywbeth bach o wahanol. Ie, content trio Dwi'n mynd yn boeth, yndi. Dwi'n mynd bob dwr hyd boeth, mod i bod allan ar pop days ddipyn. Gweld beth ydych chi'n meddwl. A maen nhw'n selsig da. Selsig neis, yndi. A blas neis o. Selsig da. Ni wedi gwneud yn dda iawn heddiw. Do. O, ynddo. Fod un o'r potem ddadra o fi, dim ond. Elen, diolch o galw. Diolch, Croeso, diolch i chi. Diolch.